Hoy te traemos la receta perfecta para hacer unos deliciosos brownies en casa. Necesitarás 200 gramos de chocolate, 150 gramos de mantequilla, 200 gramos de azúcar, 3 huevos, 100 gramos de harina y una pizca de sal. Primero, derrite el chocolate con la mantequilla. Luego, mezcla el azúcar con los huevos y añade la mezcla de chocolate. Por último, incorpora la harina y la sal. Vierte la mezcla en un molde y hornea a 180 grados por de 25 a 30 minutos. Disfruta de tus brownies caseros.